anak batuk, pilek, gagrek. Jangan buru-buru kasih obat, jangan dikit-dikit kasih obat ke anak nih. Cukup kasih jeruk nipis. Kita kasih jeruk ya. Kita peras jeruk airnya. Kasih kecap. Nih. Ya. Diaduk-aduk. Minumkan ke anak ini. Udah. Langsung jadi obat herbal alami ya. Diminum juga nggak apa-apa, mencegah batuk nih. Rasanya enak.